Jika kamu terhibur dengan video tadi, jangan lupa komen, like, dan subscribe Mister Dompeng 49. Oke guys, thank you for watching in my channel.